Helo, fy enw i yw Sara Louise Wheeler a dwi'n fardd a dwi wedi sgwennu cerdd i'r gystadleuaeth. Ablaeth Rhemp y Crachach 'di enw'r gerdd, a dwi'n meddwl bod y teitl yn reit, yn neud pethau'n reit amlwg be mae o am. Mae o'n rhyw rant nes i sgwennu ar ôl cael rhywun yn deud rhywbeth nawddoglyd i mi. My name is Sarah Louise Wheeler and I'm a poet, and I have written a poem called Ablaeth Rhemp y Crachach, which means the rampant disablism of the Crachach, which I guess makes it rather obvious what the poem is about. It's a kind of rant that I wrote when I was very cross, having been patronised quite horribly. So without further ado, I'm going to read my poem. It's a Welsh language poem. Felly, Ablaeth Rhemp y Crachach. Mae'n cymryd blynyddoedd i astudio'r grefft o farddoniaeth, meddai, o yr eironi. Achos dyna be dwi wedi bod yn gwneud, sti, ers o'n i'n rhyw 17 yn barddoni mewn bedsits efo beiro. Do tad, mi es i'r steddfodau bach lleol, a'r un mawr genedlaethol hefyd. Cyfrannu, barddoni, sgrifennu, cymdeithasu, yn fwy na eraill o fro fy mebyd. Ond mae'r sîn llenyddol Cymreig yn seiliedig ar egwyddorion a meddylfryd neurotypical sy'n fy eithro o bob cornel. Diffyg llythrennedd, yr unig adborth ges i, a hynny ddim yn helpu o gwbl, gan mai nam ar ymennydd sy'n achosi hynny. Mae angen cymorth, cefnogaeth a dealltwriaeth er mwyn cynnwys ein hamrywiaeth yn stori fawr gwilt clytwaith y Cymry. Chi'n cydnabod yr angen am gydraddoldeb ac amrywiaeth i raddau, ond nid anabledd o gwbl. Well peidio sôn am hwnnw, achos onid diffyg ymdrech 'di hwnnw, wedi'r cyfan, yn y bôn. Mae'r bwlch rhwng ein bydoedd mor eang fel bysa angen rhyw fath o wyrth i dy helpu di i weld fy nhalent o gwbl. Yr holl bwynt yw fy ngwahaniaeth. Teilyngdod barddol arferol yn rhywbeth rhiniol ac yn ddirgelwch yn ei gynildeb amwys. Mae 'na un, mae 'na fwy nag un ffordd o fod yn fardd, sti. Ond dyna fo, dim ots, dim pwynt dadle. Ai ymlaen i chwarae yng nghae eang braf y byd. Y tu hwnt i dy gilfach gul ddi-ddychymyg di, lle mae popeth mor undonog. Wedi fy sbarduno gan ail-danio'r tân yn fy mol, a'r creadigrwydd yn llifo drwyddo. Ai ati o ddifri yn ffyrnig ddi-baid, i rannu barddoniaeth am fy enaid, hynod od i. Diolch. Thank you.